Nā, 40 tau kua hipa i te whakatuwheratanga o ngā kuaha o te kōhanga reo tuatahi, ā, nā tērā i whai wāhi ai ngā tamariki mokopuna ki te noho rumaki ki roto i te reo Māori. Kei te whakanui tētahi o ngā kōhanga reo tuatahi o te motu, arā, Te Kōhanga Reo o Waihīrere, i tō rātou huritau i tēnei wiki. Anei rā a Tāroi Black. 16 kiromita mai Tūrana ko tēnei taiwhenua, he kāina mō te whanaketana o te reo. Koinei nā tohu whakanui tana huri noa pēnei te kohana reo o Waihīrere. Kua eke ki te 40 tau mō nā mahi akoako i te reo. Kua ora wā tātou kōhanga reo i roto i ngā 40 tau. Ngā whakaaro i tēnei wā, he hokinga mahara, he hokinga mahara ki ngā, ngā kuia, ngā koroua, ngā māmā, ngā pāpā i whakapau kaha. Hoi anō tōmua i te 40 tau noho mokemoke ana te whenua ki te reo. Koirā i whakatūria ai tēnei kohana reo i te tau 82 hei kura mō Māhaki. He rawe, ā, ko tō mātou kaiako ko Nanny Nuku, ko tōna kaiāwhina ko Nicole Beach. Arā hoki, te nuinga o te wā ka haramai tētahi kuia hou o ētahi māmā o ngā mātua nei ki tēnei kōhanga, ko ōku hoa, ko ōku whanaunga, me ō, me tōku teina anō hoki i haere ki tēnei kōhanga kia tipu ai tō mātou whakaaro. Āhua tata ngaro tō tātou reo, Nō reira, nā nā tangata pērā i a Noinoi, Tuini mā, tērā momo, nā rātou i whakapau kaha ana, i whakapau werawera ana. Nā te kapa haka hoki i ora ai te reo, i rurukutia ki nā tipurana. I ēnei rani ko te kapa haka te tuakiritana o tēnei motu. Enari i ērā rā, koirā noa iho te tauira kukume mai i te reo mō nā Māori noho manene. Ā, ko kite ai nā hua o, o te kōhanga reo ki roto i tō tātou hāpori, ā, ko ētahi o nā tāne ka tu ake mai te kōhanga reo ka pupuri ai te mauri o tō tātou paepae, ērā āhuatanga katoa. Nā ēnei paihere tana ki te reo inā tōna mana e ora tonu ai te ōhākī o tēnei kaupapa 40 tau haere ake nei. Tara Black, Te Karere.